صباح الخير. Durant كامل le régime تاعنا on se pose des questions. وشنو هو l'interdit في le régime وشنو حاجات qui sont permis. يعني وشنو هو اللي مسموح وشنو هو اللي ممنوع. Et comment je prends le petit déjeuner تاعي, qu'est-ce que je dois manger comme déjeuner et le dîner. يعني واش ناكل في القهوة, في الفطور, في العشاء. هذا كامل vous allez le voir بهاد la vidéo معايا. C'est comme si vous allez passer la journée avec moi dans mon assiette. تبعوني مليح. Quand je me lève الصباح, voilà, de préférence, il faut prendre هاد لي فيديو ديجا درته لكم. القارص بالجنجبر كيما انايا ندير سمانه بسمانه. سمانه جو برون القارص بالجنجبر ومن بعد القارص بالقرفه. يا دوطخ بريباراسيون اوسي هادوما كامل يعاونونا بور اكسيليري لا بيرت دو بوا. ونقطع شويه دو جنجبر كلي راستون. فوالا ان تو بتي بو دو جنجبر. Et je prends de l'eau. Si vous avez remarqué في la vidéo, أنا ما قطعتش حبة قارص, قطعت غير نص حبة قارص en tranche. Donc, ولا قطعت حبة قارص, je suis obligée de prendre ريتلة تاع الماء. Mais puisque قطعت غير نص حبة, donc je prends 2 millilitres d'eau. ونحطها في الفرن. ونحط معاه لي بتي مورسو تاع جينجمبر. فوالا. اي جوست برك يرفد غليه وحده نغطيه ونخليه يتنفيزا في الماء ديالو. بيان سور ا كونسومي تياد vers légèrement le chaud, ماشي يحرقنا لساننا. داكور. Et voilà notre préparation. De préférence خلو القارص et le gingembre toujours في الكاس ديالكم. هدايا يعاون بزاف pour accélérer la perte du poids. De préférence اشربوه 30 minutes قبل ما vous prenez votre petit déjeuner, يعني قبل ما تشربوا قهوتكم. Alors pour le petit déjeuner, اللي مسموح به قهوة noir, café noir ou bien café au lait ou bien du thé. هادوما كامل سون سكر ou bien une tisane. واللي ما تحبش هذا كامل تقدر تاكل ان بو دو ياغورت ناتور, يعني وحده ياغورت ناتور تقدر تاكلها. حاجه واحده اخرى en ce qui concerne كي نشرب القهوه باش نشرب ça veut dire qu'est-ce que je mange. عندكم ou bien 3 biscottes équivalent à 30 grammes ou bien un bout de un morceau, un petit morceau de pain. نحولوا هذيك البابا ديالو. D'accord, باش يولي لكم 30 grammes. وانا كنت نستعمل toujours durant le régime تاعي j'utilisais la belle et je tartinais légèrement نحطها في البسكوت ديالي. En ce qui concerne les fruits, نقدر واش عندكم في الدار ou bien une orange, هذه la quantité, ou bien 2 mandarines, ولا عندكم une pomme تقدروا تاخذوا une pomme. شوفوا la vidéo اللي درتها على les fruits. Pour le biscotte, أنا je prenais شاكيب avec celle كيما راكم تشوفوا. Ça m'a pas empêché de perdre mes 14 kilos, الحمد لله. Et voilà, je prends tranquillement mon café. On a répondu bien sûr à les messages ديالكم en ce qui concerne le régime. Là, كنت نسويفي فيهم ولا راني نتبع فيهم, donc ça me donne le temps de vous répondre. واللي ما ريبونديت لهاش ان شاء الله حنريبوندي لها. Pour le déjeuner تاعي, comme protéine, j'ai choisi une tranche de poulet. Donc هي normalement توزن 125 grammes. لقيت une tranche de 118. معليش تقدروا ميم تغومبلاسيوها بزوج حبات بيض. ديروا لها شويه تاع لو بور,
شوية كما شفتوا. Pour les épices, c'est permis à 100%. Même تحبوا ديروا une sauce rouge, ديروا les épices comme vous voulez. Et voilà le ftour ديالي فيه 3 tranches تاع بسكوت ولا un bout de pain 30 grammes 125 grammes de protéines ولا زوج حبات بيض. عندنا une bonne salade وكثرت لها الخيار une tranche 1/8 de camembert ou bien tranche تاع le fromage. عندنا pour les féculents لازم يكونوا 120 grammes. Justement حبيت نوريلكم petite astuce اللي نديرها انا باش نحس روحي فريمون شبعت. كنت نسيباري لي فيكولون. باغ اكزومبل نحب ندير اون سالاد دو ري نزيد له واش نزيد لها يا اما البتي بوا يا اما لو مايس تو سكي فيكولون كنت نوزنه وحده ونزيد نوزن الخضره وحدها خاطرش الخضره تو سكي ليغوم سي 200 غرام كرو. عندنا اون اورانج كوم اي توجور ان فير دو. زدت لكم une autre proposition تاع الفطور parce que la majorité فينا on pense que une fois on commence le régime il est cher le régime فيه غير اللحم فيه غير alors que non. واش تلقاو في الفريجيدير تقدروا تاكلوه sauf il faut connaître les quantités et avoir des idées واش ديروا. كاينين فيديو توري لكم les quantités exactes تاع الماكله. Juste un petit détail, si vous remarquez في la photo كاين un morceau تاع le poulet وكاين حبة بيض. بالعاني جي في سا باش نوري لكم باللي واش لقيتوه في الفريجيدير تقدروا تاكلوه. هذاك لو مورسو فيه 60 غرام تاع لو بولي زدت له حبة بيض باش كلش يولي لي 125 غرام دو بروتين. يعني هدايا باش نقول لكم باللي vous pouvez combiner كيما حبيتو. L'essentiel il faut respecter les quantités اللي لازمنا pendant le régime ديالنا. Pour la collation كاين بزاف فينا يحب l'après-midi يشرب un café, c'est possible. Par contre انا je fais du gingembre, citron, infusion تاع لاتاي, d'accord. Toujours des astuces باش ياكسيليريو لي la perte du poids et de l'eau chaude. دونك هادية انا نشربها على 5:30 على 5. ساشي كو ملي بديت لو ريجيم تاعي نحيت كاريمون القهوة تاع العشية واللي ما يقدرش معليش. Et voilà, نحط le citron, le gingembre et infusion un sachet تاع le thé vert وندير له الماء سخون ونخليه un bon moment يتنفيزا كامل كيف كيف. C'est ça ma collation de l'après-midi. Une fois il t'infusa bien, نشربو légèrement tiède ونزيد له une tranche تاع القرص. Pour l'achat, pour les protéines, عندنا 65 grammes de protéines. أنا لقيت 62 بعد زدت لها هذاك لو بتي مورسو ضربت معاه حتى وصل 65. الوغ هذا هو العشاء ديالي. أنا جادور لا سوب جو نسي با نتوما ولا كيما انايا. ليسونسيال عندكم 200 غرام دو ليغوم. هاوليك لو بتي مورسو. الوغ 3 بولات ولا 65 غرام دو بولي. عندنا لا سالاد فيها بزاف لو كونكومبر يعني الخيار 30 غرام تاع الخبز ولا 3 tranches de biscotte, une pomme et beaucoup d'eau. Et une portion de fromage يعني 30 grammes ou bien 1/8 de camembert ou bien un pot تاع yaourt nature. Voilà la vidéo d'aujourd'hui. J'espère برك تكون فادتكم يعني. Si vous avez des questions, خلوهم لي في les commentaires وانا ان شاء الله بربي نريبوندي لكم. N'oubliez pas de s'abonner, cliquer à la cloche et me mettre un petit like. D'ici là, نقول لكم باي باي, au revoir.